كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. И химар олуш долу духар девзаш ду вайна. И химар дика духар ду иза, лакхара коьрта тӀера дуьйна дахьа, зудчунна ах дегӀ, ах сов дегӀ къайладоккху цо. ТӀетосуш парду санна, и юьхь хьагуша, куьйгаш даже къайладоху цо. ТӀаккха и химар дикачарах дуьйна, шуьйрачарах духар ду, цунна Ӏаьржа хуьлийла иза, серый хуьлийла иза, тёмно-синий хуьлийла иза, тёмно-зелёный хуьлийла иза, цхьаболу бусулба йижаршна Ӏаьржиг бен леле ца мега моьтту. ТӀаккха яркий йоцуш йолу, цхьа бӀаьрг тӀе ца гӀуттуш, яркий, бӀаьрг тӀе гӀуттуш ца хилчхьана, иштта оццул яркий ца хилчхьана духар леладан мегаш ду бусулба йижаршна, амма шеко яц, Ӏайшатигара, кхечуьнгара деана долу хьадисашкахьа, церан духар Ӏаьржа хилла аьлла а деана, кхин тайп-тайпана духарш хилла аьлла деана, но дукхачу хьолахьа, كغربان السود аьлла, Ӏаьржа духар дара шайн аьлла. ТӀаккха зудчун духар, гӀула долу духар Ӏаьржа дерг ду, амма цхьа привлекательный, цхьа бӀаьрг тӀе ца гӀуттуш хилчхьана муьлхха бос мегаш бу цунна. ТӀаккха и химар шуьйра духар ду, тӀаккха иза леладар дика ду, иза суннат ду. ТӀаккха ваджиб ду иза, суннат ма эр дац, вай тӀелетта долу духар леладан йиш йолуш дац. Цхьаболу бусулба йижарий и тӀелетта духарш лелош, и мел долу дегӀ хьал тӀе а доккхий, лелаш хуьлу. ТӀаккха иза хиджаб ю бохург бакъ дац, иза хиджаб ю бохург бакъ дац, иза бахьана ду. ТӀаккха цӀе ю иза, хиджабах цунна дисина хӀума дац цӀе йоцург. И цундела иза сий дайар ду, иза хиджаби сий дайар ду, иза бусулбачу нехан духар сий дайар ду иза. Бусулбачу нехан духар хуьлуш дац, и хилла а дац, цкъа тӀелеттий, чекх са гуший, мел йолу хӀума хьал тӀееккхиний хуьлуш дац и духар. И духар, зудчун духар тӀехьаьжча хьуна, цун дегӀ описать далур доцуш, цун дегӀех оценка ялар йоцуш хила дезаш ду духар. Оцу зудчун духар. То есть шуьйра хила дезаш ду иза, чекх са гуш хила йиш йолуш дац иза, тӀелетта хила йиш йолуш дац иза. ТӀаккха иза яркий хила йиш йолуш дац иза. Иза бусулба йишин духар ду иза. Ша лелош хилча, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة боху вайга Дала Къуръан чохь. ХӀай, ийман диллина болу нах, шаьш дин чу богӀуш белахь, кхоччуш чу буьйлийша цу дин чу боху. Массо а хьаэцийша цу дин чуьра боху. Цхьадерг шайн лууш дерг хьаоьцуш, цхьадерг ца оьцуш. Цхьаболу бусулба йижарий хуьлу, бусулба йижарий бу бохуш лаьттачохь, краситься деш уьш хуьлу, селфиш гӀиттош уьш хуьлу, ну, каблук лелош уьш хуьлу, духиш детташ уьш хуьлу, тӀаккха юккъе духар леладо цара дац. Цундела сий ма дайа цу духаре, сий ма дайа цу духаре, и духар бусулбачу нехан сифат ду иза, бусулбачу зударшийн сифат ду иза, бусулба йижарийн сифат ду иза. ТӀаккха шаьш лелош хилча, кхоччуш хьаэца боху АллахӀ Дала вайга. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Цхьадолу долу хӀума хьаоьцуш, важа дӀатоттуш ма хилийша боху вайга жуьгташ санна. Жуьгти хилла иштта шайн дезарг хьаоьцуш, шайн ца дезачунна тӀе пӀелг буьллуш дац. Аят хьадоьший, аят, Таврат хьадуьллий, шайна ца дезаш долу хӀуманна тӀе пӀелг буьллуш хилла цара. Иза пропустить дан. И цундела иштта ма хила боху вайга Дала, вайга кхоччуш ийман чу дуьйла боху, кхоччуш дин чу дуьйла боху АллахӀ Дала шаьш догӀуш делахь. Цундела вай дин лело ма-деззара лело деза, я духар лело ма-деззара лело дезаш ду. Бусулба зудчунна, ла илаха иллаллахӀ аьлла йолу бусулба зудчунна, дуьххьара цунна тӀехь долуш ду, ламаз далале цунна дуьххьара цунна тӀехь дерг хӀун ду? Цо шен тӀе духар духар ду, шен дегӀ дӀахьулдар ду. Цунна дегӀ дӀа ца хьулдеш цуьнгара ламаз къобал ца ло АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча АллахӀ дуьхьа дӀагӀуттуш хилча вайн хан ма хаьий, духар духу деза цо. Духар ца доьхча цунна ламаз къобал хуьлий? Ца хуьлу. Цо Ӏоврат дӀакъайла ца деккхича цунна ламаз къобал ца хуьлу. Цундела цо дуьххьара дан дезаш дерг хӀун ду? Цо шен дегӀ дӀахьулдан деза. Шен дегӀ дӀахьулдан деза, АллахӀа цунна хьаделла аманат ду иза. Иза цунна йистера боьрша нахана бен ган йиш йолуш дац и дегӀ. Да хуьлийла иза, ваша хуьлийла иза, кӀант хуьлийла иза, вешин кӀант хуьлийла иза, йишин кӀант хуьлийла иза, деда хуьлийла иза, деваша хуьлийла иза, царна цунна махьрам шина бен ган йиш йолуш яц цунна цӀийндене. Цунна махьрам шина бен цунна пхьарс дерг, ворта дерг, меш ерг цунна ган йиш йолуш дац цунна. ТӀаккха цундела и шен дегӀ хьулдан дезаш ю иза. Шен дегӀ хьулдан дезаш ю иза Делан элчано, уьш шен жоьжах чохь гина и нах, и зударий ша шен ялсамане гой, шен жоьжах тӀе гойтинчу хенахь цу чохь болу дукхах болу нах зударий гира шена. ХӀай зударий, аьлла-кх цо, цхьана дийнахь ара а ваьлла. ХӀай зударий, Ӏибадат деш, сагӀанаш лойш аьлла цо, шен дукхахберш шен жоьжахати чохь го шуна аьлла. Зударий. И цундела зударшкара гӀалат дукха дуьйлун дер ду иза. Зударий гӀалат, дин тӀехь гӀийла бу аьлла Делан Элчано кхечу хьадисехь. ТӀаккха цундела зуда къахьега дезаш ю, къахьега дезаш ю, шен дегӀа тӀехь болх бан безаш ю, шен дегӀ дӀахьулдан дезаш ю, уггар хьалха дерг иза ду цунна. Цул тӀаьхьа шен ламаз деш. Делан Элчано дукха ца дехна ялсамани яккха зудчуьнга. Зудчуьнга хӀун аьлла цо? Шен дегӀ дӀахьулдахь цо, шен сий лардахь цо, шен цӀийндас бохург дахь цо, шен АллахӀан хьакъ дӀалахь цо, ялсамани ю цунна аьлла-кх цо. И цундела и кӀеззиг дан дезаш хӀума ду цунна. Шен сий лардо цо, шен чохь Ӏайза, шен хьашт хилча бен ара ца йолуш. ТӀаккха шен цӀийнден сий лардо цо, шен цӀийндас аьлларг до цо, и АллахӀ Дала шена тӀедиллина долу фарз а до цо. Цунна кхин цхьа а хӀума дац цунна тӀехь. ТӀаккха вай хӀинца лор бу зударий чӀогӀа хийцабелла вай, зударий арабовла лелаш, доьшуш ю ша, хьайнех деш ю ша бохуша, керста нах чӀогӀа дукха хӀума Ӏамийна вайна. ТӀаккха Дала вайна дина долу весет, «وقرن في بيوتكن», баха цо. Зударшка дина долу весет ду иза АллахӀ Дала. «وقرن في بيوتكن», Ӏад Ӏейша шай чохь, баха АллахӀ Дала. Ӏад Ӏейша шай чохь, хӀунда аьлча чохь Ӏийча зудчунна, цунна сий лардан атта ду цунна, тӀаккха нах ларбан атта ду цунна шех. ТӀаккха фитан кӀезиго хуьлу цунах шеко йоцуш. ТӀаккха чу ара яла ца мега, хьарам ду бохург дац иза, амма шен гӀолехь дерг хӀун ду цунна, АллахӀ Дала цунна дина весет ду, шен чохь Ӏейша баха АллахӀ Дала зударшка. Цундела шеко яц, духар лело дезаш ду, шуьйра духар лело дезаш ду, цхьаммо а дитича, шиммо а дитича, кхааммо а дитича, иттаммо а дитича, дӀадовла иза. ТӀаккха никаб ма юьйцур яц, шен юьхь а, куьйгаш дӀакъайладаха дезаш дара зудчо. Амма леладайча ца хилча, лелада, масалан, лелийча цунах фитан зе хир хилча, Ӏелимаш наха магадо иза, масалан, иза ца юха. Амма шеко яц, вай химар ма юьйцу вай, вай юьхь дӀакъайлаяккха йиш дара вай. Фитан ца хилийта, нахана юкъахь фасад ца яржийта. Амма хӀинца долуш долу хьал вай боьлхуш цу дин чуьра арабевлча, цхьаммо а лелор дац и дин. Вай довлуш цу динах юхадевлча, масалан, боьрша стага маж юьтту, духар дуьтту, зудчо духар дуьтту, ша мел дитича, тӀаккха хьан лелор ду и дин? ТӀаккха шеко яц, цу тӀехь акха дер ду и дин, акха дала а долу иза. Нах и дин лелош болу нах кӀезиг хилча, акха долу и дин. Делан Элчано ала ма аьлла, гӀариб деана и дин хьадогӀучу хенахь, акха деана и дин хьадогӀучу хенахь. Юха дӀа а даьлла, юхадоьрзучу хенахь, къематде тӀедогӀучу хенахь, юхадогӀучу хенахь чӀогӀа акха догӀур ду хӀара аьлла. «فطوبى للغرباء», ма къула, ма декъала ю-кх цу хенахь акха хилла болчу нахана аьлла. Даш нахана гергахь акха бу уьш. Эш хӀун лело та, эш ма ацтала нах бу аьлла хета нахана. Нах бела цу дин лелош болу нахах, мажах бела, хӀун ю ахь, хӀун ю ахь юьхь тӀехь хьайна йиллинарг, вай хьайнех бохуша, мажах бела, вай дай-нанош лелош хӀума ду иза. Цундела цунах ларвала веза, вай ца лелийча цхьаммо лелор дац хӀара. ТӀаккха жима кӀезиг-мезиг хало ца хуьлуш ца хуьлу оха дин тӀехь. ДӀавигина хатта а мега, кхидерг дан а мега, кхидерг а мега, ну, иза доцуш ца хуьлу хӀара дин. Массо а хьуна реза волуш, ахь дин цкъа а лелор дац. Хьо цхьа бусулба пачхьалкхехь волуша, бусулба нах болуш, бусулба паччахь волуша хьо ца хилча, хьо ахь лелош долу динан, хьоьга паргӀат дин леладайтур ду боху бакъ дац. Вай керста пачхьалкхехь Ӏаш хилча, вай илла а билла а, вайга дин леладе бохуш, вайна тӀаьхьа ца Ӏа вер вац. Вайга дин ма леладе бохуш бу уьш. «لا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا», ма баха Дала Къуръан чохь, шу шайн динах юхадаккха цара тӀом къахьоьгур ма ду шуна баха, тӀом беш къахьоьгур ма ду шуна цара, шу шайн динах юхадовллалц. И цундела, «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Шух цкъа а уьш реза хир ма бац шуна, жуьгти а, керста нах а шух цкъа а реза хир ма дац шуна, шу шайн динах юхадовллалц баха Дала. И цундела иза АллахӀ Дала вайна кхоьллина суннат ду иза. Керста наха оха динаца тӀом беш, къахьоьгуш, и дӀадаккха гӀерташ. Иза Делан элча веанчу дуьйна дахь цуьнца, цуьнан деваша дӀадоладина болу тӀом бу хӀара, дац керста нахана, бусулбачу нахана юкъахь. Цундела АллахӀ Дала гӀо дойла вай кху дин тӀехь чекхвала, кху дин тӀехь АллахӀ Дала чӀагӀ дойла вай. والحمد لله رب العالمين.